terminal positif aki kamu hubungkan ke sekring in paling atas. Kalau sudah dari sekring ya, kabel ini nanti akan ke rangkaian, kita ke relay dulu 30 ya. Kalau sudah kita ke kunci kontak. Di kunci kontak ada terminal plus B ya. Relay kunci kontak harus melewati sekring dulu. Kenapa? Kalau terjadi konslet tidak merusak relay, tidak merusak kunci kontak. Pokoknya harus melewati sekring dulu. Paham ya? Oke. Kita ke relay lagi, ada 85, kamu sambungkan ke IG. Udah? Terus ada 86, kamu sambungkan ke terminal negatif aki. Tersisa apa mas? 87 ya, karena ini kita akan merangkai pengapian komputer, kita 87 nya kamu hubungkan ke plus B ya. Jadi relay plus apa kunci kontak sama ECU sudah mendapatkan arus negatif positif atau listrik ya. Ya, tapi di sini ECU belum dapat negatif. Kamu hubungkan negatifnya. Di sini ada terminal E. Kamu hubungkan ke 86. Karena 86 sudah dapat arus listrik. Ya, dari negatifnya. Kalau sudah kamu perhatikan di sini ada nama-nama terminal yang sama di busi, yang sama di injektor, yang sama di sensor, dan sama dengan yang di panel dashboard. Kamu hubungkan sesuai namanya. Ya. Kita mulai dari yang paling bawah, tengah dulu, IG1. Kamu hubungkan ke IG1. IG2 kamu hubungkan ke IG2. IG3 kamu hubungkan ke IG3. IG4 ke IG4 juga. Paham ya? Oke, di sini ada plus B. Plus B ini berarti dapat arus negatif apa positif? Positif. Diingat-ingat harus dapat sekring. Ngambilnya dari sini mas. Ya, kalau pengen dapat sekring dari sini bisa. Karena ini sudah dapat arus. Ya. Ini juga sama, plus B, plus B, plus B. Berarti kita serikan. Serikan ini, tinggal diserikan. Ya, sambung menyambung menjadi satu. Nah. Yang saya sambung ini pengapiannya ya, belum bahan bakarnya. Ini ya. Kurang satu kabel warna hitam, berarti apa itu? E. Kita sambungkan ke E. Boleh dari sini, boleh dari sini. Kabel hitam ya, pokoknya. Saya sambungkan ke sini. Oke. Diserikan juga. Ya. Udah, baru sistem pengapian. Sekarang kita ke sistem bahan bakarnya. Ya. Ini ada plus B, plus B, plus B, plus B. Berarti ini dapat arus apa enggak, Mas? Arusnya positif. Dieling-eling kudu oleh sekring. Ya, ditumpuk be Mas, ora apa Mas. Ya, ini. Seperti biasa diserikan. Ya. Kita kalau pegel. Sorry, salah. Ini ya, oke.
Oke. Sudah? Ada pagar 10, 20, 30, 40, kamu sambungkan ke sini. Kabelnya warna hitam. Plus 20, plus 20, 30, 30, 40, 40. Tinggal apa? Ini sensor sama panel dashboard. Di sini ada nama terminal yang sama di hijau, kamu hubungkan N2 min ke N2 min, N1 plus, N1 min, N1 min, N2 plus ke N2 plus, N1 plus ke N1 plus. Tinggal ref sama W. Ref sama W kamu hubungkan ke terminal yang sama. Ref ya. W ke W. Ada plus B, dapat Hitam. kalau plus B berarti dapat arus apa? Positif. Oh, positif. Gini-gini. Kalau plus B berarti dapat arus positif. Harus melewati bios. Ke sini boleh Pak? Boleh. Ke sini juga boleh. Karena ini sudah terhubung dengan bios ini ya. Ini kan sini ya. Oke, saya hubung ke sini. Terus IG. Kalau IG berarti melewati mana Mas? IG. Ada IG ke mana? Kunci kontak. Nah, ya benar. Kamu cari kunci kontak yang terminalnya IG. Sambungkan. Tinggal satu. Boleh ke sini? Boleh. Boleh karena arusnya sama. Nah. Ya. Kondas. Ya. Kamu perhatikan businya nyala nggak? Nyala ya? Nyala Pak. Kalau RPM-nya rendah, terlihat percikan businya. Kalau kunci kotak saya off, mati. Walaupun mesin ini tak karena muter dari sini ya. Ya. Berapa menit? 8.